Televidente, radioyente un felis anochi y bon bini un bia mas den nos boletin estelar di E Nieuws. Ami ta boso presentador awenochi, Darwin Borschot. Un felis anochi nos tin cu yama tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan social y radio Bos di Boneiru. Ata aki nos titularnan. For di Boneiru, AFBW a firma un cao Zorg Best na Sint Maarten. For di den region, Girobank A bati bankarota i e pueblo a biba un temporada largu den ansha i miedu paso e no tabata sa kiko ta pasando den Giro Bank. Ministerio Públiko a pidi tres aña di prizòn inkondishonal pa eks minister Otmar Oduber. Den nos notisianan internashonal mas di 40,000 persona ta hui for di e violensia di Port-au-Prince den dies dia. Televidente y radioyente nos ta bay pa un break ora cu nos ta bek nos tin tur nos noticianan den detaye pa ofrece bo. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda huntu ku nos i awor nos ta kontinuá ku nos detayenan notisioso. Durante un konferensia riba e derecho sivil i polítiko, Bonaire Human Rights Organization a wòrdu invitá pa presentá Boneiru ku un presentashon spesial. James Finis ta duna mas detaye di e evento aki. Bintidos oktober nos a wòrdu invitá na Europa na Nashonnan Uní na Geneva dor di bek pa nos a partisipá den un konferensha ku nan a tene den kuadro di e 142 seshon di e Konvenio Internashonal di Derechonan Sivil i Polítiko, kaminda nan ta bin huntu pa kuestioná paisnan riba nan kon nan ta trata ku derechonan sivil polítiko di paisnan i nos aina nos a hasi un presentashon na Geneva pasobra Nan invitá e islanan franses ku ta kolonisá i tambe nos di Boneiru i tambe un grupo di Sint Maarten. pa partisipá komo Hulanda ku nan a disidí ku nan ke yuda den e kuadro di move nos diskushonnan na nivel internashonal. I tabata tremendo pasobra nos a haña chèns di partisipá na Geneva huntu ku otro paisnan, otro islanan, pero tambe ora nos a haña chèns di informá un biaha mas riba kuadro di Boneiru su su situashon di no respetá derechonan di e pueblo boneiano. Den kuadro di no respetá e derechonan sivil i polítiko di e pueblo boneiano ku ta parti di e mekanismo di derechonan humano mundial ku Hulanda mester respetá i e pueblo tin derecho ku su polítikonan mes ku no atendé kuné e pueblo tin derecho di buska su mes derecho pa remediá korigí esaki. Un yamada dirigí pa komersiantenan ku ta promové aparatonan duradero ku ta yuda komunidat spar koriente. OLB ta invitá pa partisipá den e feria di e kampaña Youth Gov Power, Pueblo tin e poder. E koordinadó dje kampaña David Lee Winklaar ta amplia poko mas riba e kampaña aki. Mi ta hasi un yamada na tur e diferente komersiantenan, negoshinan ku ta promové aparatonan duradero. Si bo ta un komersiante anto ku bo ku bo tin kualke aparato ku ta aparatonan duradero, sea ta kamara, sea ta frishider, wasmashin, whatever it is ku ta algu bo ta bisa ey esaki por yuda e e burger spaar koriente, nos a hasi yamada na bo pa bo please mèldu na Nos email coriente at bonaire gov dot com, ta ripiti e email coriente at bonaire gov dot com, òf bo por manda mi un whatsapp riba mi number di trabou ku ta shete shete sero seis nuebe kuater shete. Por fabor nos mester di mas di e tipo di komersiantenan na Boneiru paso mundu den su totalidat ta birando mas duradero i Boneiru tambe ke ta un Isla mas duradero ku nos ta bai usa menos koriente pa asina ku tur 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 nos por unu yuda web tambe riba su retnan di koriente ku esaki no ta bai belast web. E Nos tin algun nos tin algun komersiante kaba algun negoshi ku nos ta bai tin ku lo ta bai ta presente na e feria. Mi tin ku menshoná esaki ku ya via via tin komersiante tende kaba ku ta bai tin e feria, nan a aserká nos i nos tin aktualmente tres Dos komersiante i unu ta in huis mes. Nos tin Qcredits ku ta bai ta presente na e feria. Qcredits ta bai naturalmente ta konosí kaba pa pueblo kiko nan ta hasi i nan ta bai ta pa duna informashon den kuadro di fiansa, un fiansa duradero ku bo lo por haña serka nan, pero e negoshi mes ta un negoshi duradero. Nos tin e otro komersiante ku ta Dainaf tambe ku lo bai ta presente. Nan tambe ta un un kompania ku ta tene nan mes bezig ku asuntunan duradero, solar, panel solar ku diferente otro kosnan duradero. Loke nos tin in huis ku ta energietoeslag, esaki ta e e loke mi kolega Terrence a kaba menshoná awor ei. Ku bo por apliká na e feria mes tambe i bo por tuma informashon kiko tur esaki ta enserá. Kiko tur por tabata bisa no riba website ta muchu kos, bo no bai spara leseo bo nin tempu p'esei i p'esei e nan ta bai ta na e feria tambe ku nan por duna bo e informashon aki en persona i bo por apliká esaki tambe en persona. I mi ta kere mi a pasa dor di tur loke ku mi Tin ku menshoná Pake Feria i mi ta hasi un yamada na pueblo di Boneiru pa por fabor akudí na e feria aki pasobra ta un chèns pa bo por haña tipnan balioso kon pa redusí bo gas di koriente, kon pa bai om eigenlijk ku tur bo aparatonan i kiko kon pa usa un aparato duradero. Ta bai tin diferente informashon i tip einanan i hasi uso di esaki ta no no bin solamente pa e premio ku bo por gana òf pa e artíkulonan ku bo por tuma, pero esaki ta mas tantu pa bo haña tambe tuma informashon di kon pa redusí bo gastunan di koriente ora. Sindicato den sector di cuido na Aruba, ABV, a realisa un bishita aki na Boneiru. Nan a participa den un intercambio di informacion cu Fundacion Maria Dal y tambe a uni cu AFBW den e celebracion di 58 aña. Presidente di ABV, Gina Maduro, ta duna mas detaye. ABV ta di bishita na Boneiru. Nos a bai bishita Fundashon Maria Dal. Nos ta un sindikato den kuido, dus ABV ke mei Algemene Bond Verpleegkundige Instellingen, dus Arubaanse Bond van Verpleegkundigen. Dus nos ta bin e bishita akinan, nos a bai na Fundashon Maria Dal pa interkambio di informashonnan ku retonan ku nos tin ku akinan tin kaba i asina por siña di otro. I alaves nos a nos ta ei tambe pa e selebrashon di AFBW ku a kumpli su 58 aña di aniversario. Dos luna pasá resientemente AFBW tabata na Aruba i ABV a firma un akuerdo huntu ku AFBW pa un tipo di samenwerking i asina ku nos por kompartí i deliberá huntu i mi ta kere den e mundu sindikalismo e retonan ta mesun kos. Un mas ku otro, pero no ta problemanan deskonosí pa pa derecho di bo trahadónan i asina pa negosiashon di cao. So nos a kuminsá ku negosiashon di cao i mi sa ku akinan na bes dus na Bonaire tin e e bes akort e cao i na unda ku nos kier wak kiko nos por mehorá nos benefisionan i tambe interkambiá ku otro. Esei ta in het kort eigenlijk nos motibu di bishita. Nos ta nos tin bon kontak ku otro i ya nos ta kinan tambe pa nan selebrashon. ABV mes tambe tin 57 aña di eksistensia, tambe ta un sindikato basta grandi, pero nos ta mas gericht den kuido, dus den zorg. I ya, i bo t'ei pa e klase trahadó, e mesun lucha mi ta wak ku sindikato, esei ta un moveshon. Dus eigenlijk mester educa e pueblo, e clase trahador pa afilia su mes na un vakbond. Bo mester forma bo mes. Boso bo so bo bay lucha bo so dilanti bo dono di trabou, bo so no ta bay logra, pero si bo ta cera cabes y conhuntamente ful e trahador gran parti bira miembro y ora bo tin e sindicato cu ta Esun ku ta sali na bo defensa. So klaro ku ta bai man en man, kontrakto kolektivo bo tin bo derechonan i tambe bo tin bo obligashonnan komo klase trahadó. Durante bishita na Sint Maarten, un delegashon di AFBW ku dos shop steward a firma un cao Zorg Bes. Presidente di AFBW, Cheryl Kuidama, ta pone énfasis riba e puntonan ku lo sigui desaroyá pa kontinuá e mehorashon e akuerdo aki. Ta kuadra ku dia 18 nos a sali pa Sint Maarten ku un delegashon di kuater persona, kual mi mes komo presidente AVW, sekretario di AVW i tambe un shop steward di Fundashon Maria Dal i un shop steward di Mental Health Caribbean. Dikon? Pasobra nos tur sa ku nos ta bezig ku e cao Zorg Bes, kual ta e siguiente Boneiru, Sint Eustatius, ku Saba ta partisipá na e seo aki, kual bo tin diferente dunadó di trabou, den e kaso aki Fundashon Maria Dal, Mental Health Caribbean i tambe bo tin dos pa tres diferente zorginstelling di Sint Eustatius i tambe unu di Saba. Nos ora ku a firma e seo aki nos a palabrá ku otro ku lo nos lo sigui mehorá e seo aki, nos lo sigui perfekshon'é, nos lo sigui atendé ku tur e partinan di e seo aki pa hasiel e mas mihó. I bo por bisa ku ta esei nos ta hasiendo. Nos tin diferente plan, nos tin diferente dianan planiá kaba pa asina nos bini huntu anto sigui mehorá e cao Zorg Bes aki. Nos sigur tabatin dos pa tres dia na Sint Maarten kaminda ku tur partidonan a bini huntu i asina nos a sigui Negoshá e cao, nos ta sigui ku puntonan. Un di e puntonan sigur ta ku ta e kas salarial. Manera nos tur sa e mínimo loon a subi pa tur e tres islanan. E mínimo loon aki nos a trata sigur un punto hopi prinsipal tabata e kas salarial pa wak ku e subidanan pa 2025 pa subi esaki. I tambe nos tin diferente otro puntonan ku nos ta trahando riba dje. I bo por bisa ku tabata sigur. Dos pa tres dia di reunionnan hopi intensivo, pero reunionnan kaminda ku tur partido a sali satisfaktorio. Anto tambe nos a firma e cao ofisialmente, pasobra e cao aki a wòrdu firmá digitalmente manera nos ta bisa, pero nos a firma e cao aki tambe kaminda ku tur partido a firma, anto tur shopsteward tambe ku ta tei por a presensiá e firmamentu aki. Ke men nos por bisa sigur ku e manera ku nos ta negoshando esei aki ta hopi bon i nos ta mira tambe kon otro organisashonnan na Bonaire ki sigur positivamente nan tambe ke bira miembro di hinter e organisashon di e cao, nan tambe ke usa e mesun cao zorg aki, nos por a mira ku e sigur esun promé ku bo bo bisa a afiliá den hinter e grupo aki ta ZW Groep i nos sa tambe Di otro organisashon ku tambe ke partisipá den e cao Zorgpas aki ku ta e organisashon di Professional Caribbean, Care Caribbean, ku ta e PCC, ke men di nos ta sigur ku otro instansianan di kuido i salubridat lo sigui tuma parti na e cao bes aki. Un seminario na Isla Guadalupe a duna e oportunidat na delegashon di Piskabon pa asina ki interkambiá informashonnan balioso i eksperensianan relashoná ku peskeria. Ernest de Lannoy, presidente di Piskabon, ta splika poko mas di esaki. Nos a kabi sali Guadalupe ku un delegashon chikitu pasobra nos no ta tin sufisiente fondo pa bai ku un delegashon mas grandi. Dikon un delegashon mas grandi? Pasobra e seminario aki ta pa piskadónan. Bo mester bai ku dos, tres piskadó pa nan por eksperensiá, interkambiá di informashon ku tin na e seminario aki. Ta hopi informashon tin i informashonnan hopi balioso, hopi importante. Nos a partisipá. Nos a tin dos motibu hopi importante e aña aki pa e GCFI na Guadeloupe. Unu ta nos a introdusí dos miembro nobo pa GCFI. No ta algu simpel ni fásil i pa nan na GCFI tabata un desaroyo hopi grandi pasobra Boneiru siendo un isla asina chikitu a marka pouta, a demostrá e importansia ku nos tin riba GCFI. E dos miembronan nobo di GCFI ku nos a introdusí ta Kòrsou, nos hermana isla Kòrsou, ketu bai pa mi ta hermana isla. Nos a bai ku e presidente di FCUP i un piskadó, ku tabata señor Aley komo piskadó i di presidente di FCUP tabata nos amigu Ludson. I alaves a bai dos miembro di gobièrnu tambe di GMN ku tambe a bai partisipá na GCFI. Awèl, e kos ei ta un éksito kompleto e na GCFI a misa nan mesora pa nan bin dilanti, nan a duna nan rekonosementu. Tremendo, tremendo. Ku tur e efektonan ku lo bai sigui tambe despues pa nos biega na laso di trabou ku GCFI. Boneiru tin un lisensia pa partisipá den Miss Universo manera teritorio rekonosé. Miles Mercera, e direktor di TCB, ta mira esaki komo desaroyo di talentonan lokal. Bon, e ta sigur un logro grandi. Mi ta kere for di e momento ku nos a anunsiá e lisensia ku Boneiru a logra haña bèk despues di bintisinku aña. Nos ta hopi kontentu ku esei ku pa promé bia atrobe ku Boneiru por a wòrdu rekonosé internashonalmente komo un teritorio anto ku nos mag di partisipá tambe komo isla, komo pais. Manera ku bo sa hopi aña ta tene diskushon, ah no, pasobra nos ta parti di Hulanda, Boneiru tin ku forma parti di Hulanda, esei signifiká ku nos tin ku kompetí den Miss Nederland. Anto nos a bisa for di momento nos a kuminsá tres aña pasá ku no, ku Boneiru tin e derecho di para riba su mes tambe pa kompetí tambe den e sertamennan aki i nos a haña blessing tambe di Hulanda, nos a haña blessing tambe di e Miss Universe Organization i te ku awor aki e promé partisipashon a tuma lugá atrobe. Pa nos esaki ta muchu mas ku solamente un sertamen di beyesa, esei hopi hende kisas a bisa pasá. TCB, ki boso nan ròl ta den esaki? Nos ta wak e parti di promoshon, nos ta wak tambe e parti di formashon di nos komunidat lokal, talentonan lokal i tambe duna exposure na nos komunidat lokal boneriano. Pero fuera di esei tambe e ta nation building. Si mi a mira e ultimo lunanan aki kon Trini a biba ku partisipashon di Ruby, kon Trini a biba solamente ku e nòmber di lisensia ku nos a haña, por ehèmpel, Pa participá bek den Miss Universe ta un kos great di mira atrobe ku ora bo wak na pantaya grandi tin den tur e paisnan di mundu 130 nan ta menshoná Boneiru tambe. Nan ta mira tambe e balor agregá di Boneiru komo un isla. Anto nos ta mira esaki tambe komo un manera pa fortifiká i trese tambe e. komunidat boneriano huntu. Na final di dia komo ofisina di turismo nos no ta wak solamente pa trese bishitante, desaroyá mas hotel si òf no mas mas avion, pero nos ta wak tambe ki tipo di proyektonan ku nos por instalá òf krea tambe ku ta trese nos komunidat boneriano huntu. Esaki ta un di nan, anto nos ta mira esaki meskos ku tambe den deporte, hopi biaha bo ta mira e nan ta para tras di un team, nan ta rekonosé e team, tur hende ta grita ku e bandera di Boneiru. Mesun kos awor aki tambe ku partisipashon di Ruby, bo ta mira kon e eigenlijk e orguyo boneriano a sali bèk, anto ku nos tur tabata proud di mira i tambe nos banderanan ta scroll tur kaminda online. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break kortiku asina. Ora ku nos ta bèk, nos ta kontinuá ku nos notisianan pa bo. Felis dia, danki pa yama Telbo. Mi nomber ta Selima. Kon mi por a yuda? Bon dia, jefrouw. Jefrouw, mi tin un yu muhé chikí den kas aki no. Henter dia ta riba TikTok. Ta posibel. Anto e grandi ta keda bèn riba e bon ku video call den kas aki. Sí, meneer. Ta posibel. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Telbo su campaña ta consisti di aplica pa un tablet Galaxy Tab 9 y ricibi un sim card di 200 gigabyte pagando 50 dollar pa luna cu un contract di dos aña y acerca ricibi un MiFi gratis. Condicionnan di Telbo ta aplicabel. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLife. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Izo. Pa mas informashon, yama nos na 717 6161 òf bishitá www getizo punto com. Danki di a keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan for di Boneiru. Direktor di TCB Miles Mercera ta amplia poko mas riba e plannan den futuro pa loke ta sigui partisipashon di Miss Universo. Esaki a splika e proseso ku Boneiru tin ku sigui pa partisipá den e Edishonnan binidero di e kompetensia internashonal aki. Bon, esei tambe ta un proseso ku nos ta kuminsá gana for di kuminsamentu di aña. Mira nos a indiká fin momento ku nos a tuma e lisensia over ku e parti di ban bisa ehekushon di e proyekto aki, organisá por ehèmpel lokalmente e e sertamen di saka un Miss Universe nobo si òf no, esei no ta nos nos tarea, esei tampoko no no ta nos ban bisa core core business, pero si loke ku nos a a hasi ta ku nos a traha for di yüli e aña aki un loke nos a yama un RFP, nos a ehekutá esaki, nos a yega tambe na un partner awor aki ku ta kla pa bai ranka sali pa ehekutá e proyekto aki. Komo TCB, meskos ku kualke otro pais di mundu, komo ban bisa e órgano prinsipal pa turismo, ta enkargá ku e lisensia, nos ta keda esun enkargá tambe touch base ku e organisashon internashonal, pero lokalmente lo bai tin un partido ku nos ta bai anunsiá pronto ken nan ta, ta bai ta esun ku ta bai organisá tambe stramenan aki lokalmente den futuro i tambe pa saka tambe e próksimo representantenan ku mester bini e próksimo añanan ku ta ku ta bini. Anto komo TCB nos ke duna no solamente vigilá pero tambe duna nos aporte pa mas i mas tambe Hóbennan di Boneiru haña e oportunidat di partisipá. Esei ta nos ròl, anto nos ta kontento ku nos a kumpli ku e promé aña, anto ora aki ta na e siguiente organisashonnan ku sigui bini pa bai sigui ehekutá e proyekto aki. Danki tambe pa bosnan support for di kuminsamentu tambe ku Miss Universe, tambe ku bosnan komo energia a bula bai Mexico pa graba tur kos i tambe pa informá komunidat boneriano. Danki pa e sosten den esaki, esei tambe ta hasi bosnan grandi pa kere tambe tipo di proyektonan aki pa Boneiru. Pero esei ta indiká tambe ku nos a posponé tambe nos plan Nos tin anteriormente ku lo bai hasi un seshon pa misa un happy hour kuné pa tur e partnersnan i sponsorsnan ku a kontribuí den esaki por bini huntu. Esaki lo wòrdu anunsiá den próksimo aviso, pero na momento ku ta sni bèk full 100% nos lo organisá algu bèk pa sigur tur hende por bin topa Rui bèk i tambe manera semper bo ta bo ta mira e tur kaminda bèk normal na Boneiru, dus sigur tur hende por pasa salud'é kaminda na momento ku nan mes por. Gaming Tournament di FC 25 a kuminsá. Torneo ta entre 25 te 30 di novèmber. Dia final lo selebrá entrega di premio i tambe anunsio di e ganadó. Ruthsaily Element ta duna mas detaye. Nos a hasi apertura di e gaming tournament ku Telbo a tene di FC binti 25, kaminda nos tin un kantidat grandi di hóben di entre ocho pa 14 aña i un kantidat grandi tambe di hóben adulto di 15 aña bai ariba ku a inskribí nan mes pa partisipá na e turnoi. Nos ta ranka sali seis or dje tardi nèt nèt. Nos tin e pool promé di e hóbennan di ocho pa 14 aña ta bezig ta kompetí awor aki. Mayornan tambe sinta entusiasmá pa nan por animá nan muchanan. Naturalmente e mayornan, prima, amiga, nan tur por bini pa apoyá e persona ku bo ke, anto pa dun'é un tiki mas smak pa e por partisipá. To nos tin tres televishon, dus tres wega ta tuma lugá simultáneamente pa asina nos por gana tur e tempu, anto na Pa djabièrnè, pasobra djabièrnè ta e final, pa djabièrnè nos por saka e gran final ku ta bai tuma lugá den e mes orario di seis or pa nuebe or. Nos tin wega hinter siman, dus djaluna pa djabièrnè, ke mi djaluna, djamars, djarason, djaweps nos tin tur e weganan, pa djabièrnè nos tin e final. Djabièrnè, naturalmente e públiko por bin wak, por bin animá nan ekipo faborito òf nan persona faborito. Bo tin mag di bin animá, anto nos tin Aimet ku ta nara e wega, ke mi ta bai ta manera algu ku ta internashonal. Aimet ta nara e wega, ke mi di muchanan nèrvioso nèrvioso ku nos hóben adultonan nèrvioso nèrvioso pa wak ken ta bai ku e gran premio. Nos ta bai pas'el na un pantaya grandi na moda ku tur hende ku t'ei no ta bai primi tur riba e E muchanan ku ta hungando pero nan por para un tiki djaleu wak riba e pantaya kon e wega ta avansando. Nos tin number un, dos i tres tantu den junior komo den e seniornan. E juniornan e gran premio lo ta un VR, esun nobo nobo ku a kaba di sali. E di dos premio ta un TV, un no, ta un gaming chair. Tambe ta esun nobo nobo ku a sali riba merkado. I e di tres premio ta un telebishon. Anto pa e seniornan tin e gran premio, prome premio mil dollar cash. E di dos premio ta bira un gaming chair tambe, esun ultimo modelo cu a sali. Y e di tres, lamentablemente nos a haña basta inscripcion, dus nos mester a cerele pa nos por traha e ploegnan, traha e. Si tra e tra e teamnan pa wak ken ta hunga hunga kontra ken, ken ta hunga kontra ken. Dus lamentablemente pa e bia aki e inskripshon a sera, pero ta algu ku nos lo sigui kuné anualmente. Dus otro aña ku Dios ke, wak pa bo ta trempan pa bo inskribí pa bo no keda afó. Televidente, radioyente, laga nos pasa awor pa nos notisianan den region. Komishon Sentral di Parlamento a deliberá ku e direktor di Banko Sentral di Kòrsou i tambe Sint Maarten e aktual evaluashon di Girobank. Parlamentario pa e partido PNP Larmonie Cicilia a duna di konosé ku por tuma nota ku no ta bayendo dilanti pero ta bayendo atras. Kosnan a pasa pero niun hende den e komunidat di Kòrsou ta karga e responsabilidat. Ora mi ta tuma nota di e sinopsis di e raport Lessons Learned, bisa realmente el a duna mi un doló na mi kurason. Anto mi ta splika dikon. Den e raport nos ta duna un bista di loke Banko Sentral a hasi den kuadro di loke a tuma lugá den Girobank. Pero e realidad ta kico mi mester haci cu e locual cu Banco Central a presenta aki pa mi. Como lider di Partido Nacional di Pueblo e ta haci mi mas tristo ainda si mi mira cu nos lider eterno Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez a lucha Pa nos komo yu di tera haña chèns di bai studia i forma nos mes, pa asina nos por bin bèk i karga nos pais i hiba esaki dilanti. Kiko nos ta tumando kuenta di dje awor aki? Nos yunan di tera a haña oportunidat ku plaka dje pais aki pa bai forma nan mes. Bin bek, ehekutá trabounan importante, mará na e trabounan aki, gana salarisnan riante, risibí tur e benefisionan ku e pais aki por a brinda nan. Pero kiko nos ta tuma nota di dje? Nos no ta bayendo dilanti, nos ta bayendo atras. Kosnan ta pasa, pero ningun hende den e komunidat aki ta karga responsabilidat. Kada bes nos ta buska manera di pone e peso riba lomba di e komunidat. Girobank tabata e banko di e hòmber chikitu. E hòmber chikitu ta traha ku e tiki salaris ku e ta gana tur luna e ta pone un chipi chipi na Girobank pasobra ku esei e ta warda un tiki pa dia bira grandi pasobra di nan no ta tin un penshun tampoko pasobra e trabounan ku nan tabata ehersé no tabata duna nan un penshun riante por nan yega nan edat di baku penshun. Kiko a pasa? Girobank a bati bankarota, anto e hòmber chikitu, e pueblo, a biba un temporada largu den un ansha i miedu, pasobra e no tabata sa kiko lo a pasa ku su sèn ku tabata den Girobank. Girobank no ta e úniko banko na Kòrsou ku ta bou di supervishon di Banko Sentral ku a pasa den e tempu difísil. Tin un patronchi den e komunidat. Bo tin un hunta di komisario, bo tin un bestuur i e kosnan aki ta pasa bou di nan nanishi, niun hende no ta para responsabel, pero e pueblo ta karga e responsabilidat. Girobank no ta e úniko banko na Kòrsou ku nos ta bisa ku ta bou di supervishon di Banko Sentral ku a pasa den e tempu difísil. Nos ta kòrda Banko di Orinoco, nos ta kòrda Ennia, nos tin UTS. Kiko nos ta mirando? Un patronchi den nos komunidat. Kosnan ta sosodé, bo tin entidatnan ku tin ku hasi supervishon, manera den e kaso aki un Banko Sentral, nos tin Hunta di Komisarios, nos tin Bestuur, pero e kosnan aki ta pasa bou di nan nanishi, niun hende no ta para responsabel, e pueblo ta karga ku e responsabilidat. Anto ketu bai esunnan di mas débil den nos komunidat, pasobra nan Ta spar nan sèn, ta haña nan ta haña de la noche a la mañana un karta ku e interes a baha. Anto nan no por hasi nada. Nan no tin e fasilidat di beleg sèn afó, ni nan no tin e fasilidat di tin hende ku ta bewak nan portofeuille pa nan di e tiki sèn ku nan ta spar tur dia ku sodó di nan frenta. Dus kiko pa mi e kos aki ta bisa mi? Ki garantia nos tin ku e kosnan aki no ta bolbe tuma lugá? Banko Sentral por duna nos un garantia ku e kosnan aki no ta bai sosodé mas den futuro? Kon nos komo pueblo por bolbe haña konfiansa den Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten? Ora nos mira e kosnan aki ta tuma lugá i nada no ta sosodé pasobra nuende no ta karga responsabilidat, e ta trese e gana serka otronan pa purba nan chèns wak ki chèns nan tin di hasi e mesun kos i nada no ta tuma lugá pasobra den e pais aki ta ta wèntel tur kos af bèk riba e pueblo, e pueblo ta paga pasobra e 170 miyon aki e pueblo Tambe ta parti di e e contrato, des pueblo ta paga, anto dado momento nos ta bisa si Giro Settlement ta haciendo un tremendo trabou, mi kier sa Giro Settlement ta haciendo e trabou cu e mester a haci, cu Banco Central mester, Giro Bank mester a haci from day one, esta ora bo tin un fiansa, sòru pa e hende cu tin un fiansa cumpli Ku e responsabilidat di paga su fiansa. E pueblo a biba un temporada largu den un ansha paso e ta hasi kon e ta hasi rekuperá e fondonan ku sodó di su frenta ku tur luna e tabata pone na banko pa e dia di mañan. Lider polítiko di e partido PNP Larmonie Cecilia ke sa te ki dia. E no ta hasiendo nos un fabor di bisa awor e ke ta hasiendo wow. Un tremendo trabou, mi ta keda kòrda e hòmber chikí ku a biba lunasnan i añanan den un hansha paso kon e ta hasi rekuperá e fondonan ku sodoi su frenta tur luna e tabata pone na banko pa dia di mañan. Anto esakinan kere mi sinta aki den nan, mi ta sinta skucha nos ta hasiendo yen pregunta, pero e pregunta kardinal ku ami ke sa, te ki dia, te ki dia nos ta mira hendenan ta sinta, nan ta, nan no ta hasi nan trabou korekto, Nan ta sali dje stul aki, sinta den un otro stul, hasi un traba, bolbe haya wòrdu premiá ku trabounan ku salarisnan lukrativo i ketu bai ta keda wak e pober pueblo ku tur dia ta lanta for di su kama i bai ehersé su trabou ku sodó i su frenta p'e wak kon e ta hasi pa e ku su famia bai dilanti. Anto e tipo di e tipo di kosnan aki mi ta haña ku a yega un momento dado, señor presidente, ku nan mester stòp den e pais aki. Nos mester pone un paro den e pais aki di e manera ku nos ta anda ku nos hendenan, nos entidatnan, ken nos ta pone no. Ora bo mira ken bo tin ku pone den e huntanan di komisaris, bo tin ku tene kuenta ku hende su preparashon mester ta djaki te wespen. Pero e realidad cu nos tin cu wak, e curason, e caminda cu e tin cu sòru di haci su trabou na na eer en geweten pa salvaguardia, den e caso aki placanan di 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 comunidad, Bo ta mira ku nan ta hasié superfluho i nan ta sigui i i bida ta sigui manera nada no a pasa. Dus pa mi, kere mi m'a tuma nota di e kontenido, pero e daño ku e kos aki a hasi na e hendenan di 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 Kòrsou, mi no ta mira ku e lokenan ku nos a siña for di loke ka pasa na Girobank aki lo prevení ke no ta bai pasa otro kaminda. Servisio Meteorologo Kòrsou, Meteo, a anunsiá atkishon di un sistema meteorologo outomatisá nobo pa mehorá siguridat i efisiensia di tráfiko aéreo. E sistema avansá, suministrá pa e kompania Finandes Vaisala, lo promové informashon krítiko tokante kondishonnan di wer severo. Fenómenonan di wer manera bientu i temperatura ta impaktá lantamentu, aterisahe i operashonnan diario di aeropuerto signifikante, Meteo a deklará. Pa sigurá ku e sistema ta kumpli ku nan rekisitosnan estrikto, miembronan di e tim di e maneho di meteo a biaha pa Finlandia pa un prueba di aseptashon di fábrika den kolaborashon ku Vaisala. E resultadonan di e tèstnan aki a wòrdu evaluá i konsiderá eksitoso. E instalashon di e sistema ta programá pa yanüari 2025. Téknikonan di Vaisala a bia pa Kòrsou pa supervisá i komplementá e setup. Ta antisipá ku e ekipo nobo aki lo mehorá e esaktitut di pronóstikonan di wer i ta hunga un ròl vital den mantenshon di operashon di aviashon sigur, efisiente den nos region. Televidente, radioyente, laga nos pasa pa un break komersial, ora ku nos ta bèk, nos notisianan den detaye. Eh eh, laga mi ku e do promé ku hende nan ki lanta. Rishandre, ta kos ku mi a traha pa mi koleganan. Serio bo ta? Bo a traha e koki pa bo koleganan so? Bo no sinti oló anto? Holó i kiko? Holó i desèmber no dushi. Drecha bo dianan di fiesta ku chèns di gana 20 mil, 40 mil òf 200 mil florin. Sorteo ta tuma lugá sinku di desèmber 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta, esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Na final di e rekisitorio den kaso Flamingo djaluna tardi, bosero di Ministerio Públiko Patrick van der Biezen a duna di konosé ku loke ta mas importante den e kaso ta pa pueblo ta konsiente. OM no ta mira koló polítiko pero e violashonnan di reglanan di integridat ku tin den e lei. Awe a tuma lugá, nos a sigui ku e tratamentu di e kaso Flamingo. Ta asina ku a toka turno awe na Ministerio Públiko pa asina por trese e rekisitor dilanti. I riba esei mi kier a elaborá un poko pasobra riba e awe den e tratamentu di e kaso Ministerio Públiko a splika, a trese dilanti kiko ta nos posishon kon nos ta wak e kaso, pero tambe trese dilanti kiko ta e kastigunan ku nos ta haya ku hues tin ku duna den e kaso aki. E kaso Flamingo riba su mes no ta promé biaha ku Ministerio Públiko ta persiguí un eks minister, un eks mantario. Ya den pasado kaba Ministerio Públiko a trese e tipo di kasonan aki dilanti unda ku a investigá i tambe a trese e kasonan aki dilanti hues. Esei nos ta bisa no ku un ku un tono viktorioso òf ku ku ta algu pa selebrá, pero mas bien e ta algu lamentabel ku nos ta haya, algu di di ta ku nos ta lamentá. Dikon? Pasobra un biaha mas nos ta pará aki nanan, pasobra un biaha mas nos ta sinta den korte na unda ku nos tin ku trese un kaso dilanti ku kontra minister, un eks minister ku ta su mes kulpabel na. den nos opinion en todo kaso, kulpabel na omkoping, na soborno, na oplichting i malusa su funshon komo minister. I nos ta kere siguramente ku den e kasonan aki, òf en todo kaso ku Ministerio Públiko ta kere ku tur siudadano di Aruba, tur persona ku ta biba riba e pida baranka aki tin derecho pa wòrdu tratá igual. I loke nos por wak den e kaso aki, ku esei no ta e kaso, ku ta dependé kon serka bo ta yega na e minister, dependé kon bon amigo bo ta, si bo a vota p'e si òf nò, dependé si bo ta bin riba un lista ku ta wòrdu bijgehouden dor di un otro medeverdachte òf sospechoso den e kaso aki. I esei ta esei kier mende ora ku bo ta kome aanmerking pa e oposishon, pa un trabou, bo ta wòrdu geplaats na Selimar, na DOW, Por ta na otro kaminda òf si bo ta bini remarke pa haña un tereno. Tur esei ta draai rònt di echo si bo ta ligá, si bo ta serka di minister, si bo ta bon kuné si òf nò. Esei apsolutamente no por ta e sistema ku nos ta biba aki na Aruba, nos kier aseptá. Esei ta kontra nos normanan i mi ta kere anos komo Ministerio Públiko e momento ku nos tin e sospecha kontra e tipo di aktonan aki, ta nos Huntu ku Landsrecherche pa aktua kontra e tipo di aktonan aki. Señor Van der Biezen a reakshoná riba e komentario hasí pa defensa di kual nan ta indiká ku OM i Landsrecherche ta gaña i ta desmentí esaki. Defensa a haña tur chèns pa bai korte i Hof a rechasá e petishonnan. Awor, den tipo di, òf mihó bisa, a wòrdu tresí dilanti diferente biaha den pasado dor di defensa den korte, pero tambe pafó di korte, ku Ministerio Públiko lo ta gaña, ku Landsrecherche lo ta gaña, i esaki apsolutamente no ta kuadra ku realidat. Nos a mustra awe a base di kiko nos ta yega na nos sospechanan aki, pakiko nos ta haña ku tin prueba i tambe Diferente biaha hasta mi por remarca cu e defensa a purba entrega un bezwaarschrift contra e dagvaarding y si tin algo cu tin gañamento den djele, naturalmente Hof lo por a wak esaki y lo por a bisa no, Ministerio Publico bo ta niet ontvankelijk di trampan caba of bo no tin derecho pa persegui persona aki, cual e no a haci. Mi por bisa tambe cu practicamente tur loke Defensa por a saca fe cashi pa asina e caso aki no bin dilanti, awor a haci y esey no a resulta te awoki cu succes. Pues mi ta kere esey ta importante pa remarca den e caso aki pasobra pa loke ta trata e defensa la trece algun biaha dilanti cu Proceso bala ni BCI, e Bureau Criminele Inlichtingen, ku lo tin gañamentu a tuma lugá, ku Ministerio Públiko a propósito lo a gaña, etcétera. Atrobe, esei ningun momento ta asina totalmente falso, loke nan ta wòrdu bisá. Ningun momento Ministerio Públiko a ta gaña, Landsrecherche ta gaña, ni BCI ta gaña. Informashonnan ku wòrdu usá e momento ei, segun nos, ta ta korekto, el a wòrdu usá i Pa mi splika un korte riba e BCPV, pasobra el a wòrdu menshoná un par di biaha den korte, e proseso balan di Bureau Criminele Inlichtingen. Korekto. Nan ta e teamnan di inteligensia ku ta traha ku inteligensia kriminal. Nan ta traha ku informantenan. E momento ku e informashon ei drenta di informante, e ta wòrdu verstrekt, nos ta kontrol'é naturalmente, for zover ku bo por kontrol'é a base di e momentenan. Bo ta verstrek e BCIPV-nan of e TCIPV-nan na un team investigativo, un tactisch team nan ta yama el'e. E team enanan ta su trabou e ora den e investigashon pa bai wak, ok, e informashon ei ta kuadra si of no. I ta esei nos ta yama e opsporingsonderzoek. I ta den e fasenan unda ku ta pa e team bai verifiká si e informashon ei ta kuadra si of no. I esei ta loke a pasa den e kaso aki tambe. Defensa di Islandi bisa an, bo ta wak, E PCPV na wòrdu verstrèk i al final awor riba dagvaarding por ta tin otro feitennan. Nan ta bisa, segun mi asta bisa totalmente otro, esei no ta kuadra pasobra na kuminsamentu di BCPV a bisa tambe ku tin korupshon den ministerio i awor ku un di e sospechanan ta korupshon tambe ku a wòrdu tuma lugá, ku a tuma lugá. Pues. Durante tapmentu di telefòn a haña informashon adishonal i e echonan kastigabel tresé den e dagvaardingen Di kaso Flamingo no ta totalmente defisiente di lokual e tabata na inisio. For di e inisio a papia di korupshon den e ministerio bou di enkargo di Otmar Oduber i te ainda un di e sospechosonan ta. korupshon. E loke a pasa ta ku durante e investigashon a bin otro echonan ku a kai riba dje. No olbida, durante e investigashon a tap telefon, a hasi huiszoeking, tur esei a tuma luga den e opsporingsonderzoek, tur e informashonnan a bin dilanti i e ora Ministerio Públiko ta investigá e echonan ei tambe. Nos por laga eseinan afó. Naturalmente ta bin un keuze ku Ministerio Públiko tin ku hasi, kual awor a hasi tambe i e kasonan ei òf e echonan ei awor a pone riba dagvaarding a bin dilanti kuné. Dus e momento ku ta bin bisa ku ta kosnan falso òf echonan ku no ku kuminsamentu a bin kuné awor ta totalmente otro esei tampoko no ta kuadra. Klaro boso bo ta bezig ku un investigashon e momentenan. Esei esei ta ta permisibel pa lei naturalmente. Pa bin bek riba e e kastigo ku wòrdu a pidi riba akusashon pa loke ta trata e sospechoso prinsipal señor Oduber ta asina ku e ta wòrdu sospecha di sinku echo kastigabel. E ta partí si mi si mi partí asina aki den den oplichting, den pasieve omkoping, den misbruik van functie, dus malusá su funshon. Pero e ta partí den sinku echonan. Korekto, si, seguramente. E momento ku bo ta mal usa bo funshon komo minister i pa asina privilegiá otro personanan, e ta kai konhuntamente ku e omkoping tambe, ku bo ta duna otro persona un voorkeursbehandeling a kambio di bo di nan steun na bo persona, a kambio di nan sosten, a kambio di nan loyalidat. Anto e ora Bo ta privilegiá nan dor di duna nan trabou, pone nan riba posishonnan klave ku abo mester pa asina bo por kometé echonan kastigabel. Pa loke ta trata señora Cruz Wever, e ta wòrdu akusá di tres echo kastigabel, tambe di oplichting di pais Aruba, valsheid in geschriften i tambe malusá su funshon. I señor Philips i Oduber, Jean-Dirk Oduber, ta wòrdu akusá di oplichting di pais Aruba. I por último e yu di señor Oduber, Jean-Dirk Oduber, òf perdon, Jean-Dirk Oduber ta wòrdu akusá pa oplichting, manera mi a bisa, i señora Esser ta wòrdu akusá di omkoping i misbruik van functie. Pa loke ta trata e kastigu riba su mes, ta asina ku mirando e ròl di e sospechosonan aki, Ministerio Públiko a pidi pa señor Oduber, Otmar Oduber, tres aña di prison incondicional. Tambe acerca kitando e ontzetting van ambt, cu no por eherce un trabou den ambtenarij, y tambe pa kita e passief kiesrecht di djele pa un tempo defini naturalmente. Pa loke ta trata señora Esser a pidi diesocho luna incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba. Pa loke ta trata señora Wever Croes a pidi un trabou taakstraf comunitario pa e cumpli cu e 240 ora, di cual 120 ora, perdon, 240 ora y si no cumpli cune totalmente 120 dia cera y un castigo di prison pero completamente condicional di seis luna cu un tempo di prueba di tres aña. Pa loke ta trata Jean-Dirk Oduber, e a pidi p'e 180 ora di trabou komunitario i 90 dia será si no kumpli ku esaki i ademas 25 mil florin di but i si no paga esaki un aña será. I por último señor Philips p'e a pidi seis luna di prizon inkondishonal i tambe a kondig aan un ontnemingszaak kontra djele. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na e apertura di e facilidadnan di e planta di Sewage Treatment Plant na Parkietenbos. Prome Minister a indica cu ta falta di mantencion di e facilidad, esaki no por a procesa e desperdicio cu tabata yega. Pa e motibu aki e planta a wordo cera na maart 2024. Awe ta un dia importante pa nos aki na nan di por ta presente na e RWZI, planta di RWZI aki na Parkietenbos, pasobra nos por a mira ku kiko ta pasa ora ku bo hasi invershonnan. Nos a privatisá e planta aki, e lei a pasa den parlamento i nos a traspasá e fasilidatnan aki ku tabata di gobièrnu, nos a traspasá nan pa e kompania estatal AWSS pa nan por enkargá nan mes di hasi invershonnan nesesario pa asina mehorá e plantanan. E planta aki na Parkietenbos tabata será pasobra no por a prosesá tur e sushi. Awor aki nan a awe e ta habri i ku esei tur esnan ku tin e trùknan di septic tank por bin bèk aki i trese e sushi. E ta kompletamente grátis i e servisio ta optimal. E mashinnan ta traha atrobe ku nan por prosesá e sushi, no ta bai kousa molèster i esei ta e direkshon ku nos ke bai. Mi ta hopi kontentu di mira e promé produkto di e privatisashon. Normal ta tarda un poko mas, pero mi ta hopi kontentu di mira esaki. Nos a wòrdu informá tambe ku e invershonnan den Bubali Plas tambe ta kontinuando. Tin awor aki na nan un un solushon urgente ku nan a apliká i den dos pa tres aña ful e planta nobo lo ta kla. I ku esei tambe e holónan e Bubali Plas tambe ta pasa pa pasado. Esei ta ta e promé paso i kinan pa pone e planta aki traha i awor en adelante ta kosnan bon so nos ta bai mira di AWSS i ku prosesamentu di desperdisio líkido ku AWSS ta enkargá kuné. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na DOE pa lansamento dje proyecto di Iris Go. Esaki ta un sistema inovativo cu lo yuda DOE detecta e estado di careteranan na Aruba. Gobierno a logra di presupuesta 18 miyon florin pa aña asina ki inverti den esaki. Esaki tambe ta pone den e presupuesto di aña 2025 caba y lo continua asina. Awe ta un dia hopi importante kinana na TUE pasobra nan a lansa e programa Iris Go. Esaki ta un programa ku hopi inovativo ku ta por yuda TUE haya sa estado di tur nos kamindanan. Ya un par di tempu nos ta trahando riba krea fondo finansiero pa TUE por tin diesocho mion florin tur aña pa drecha nos kamindanan. Nos a logra esei ta den presupuesto di binti 25 i despues tambe. Pero awor mester tin e kapasidat pa por hasié. Ke aparato inovativo akinan di Iris Go, e ta wòrdu instalá den un outo, nan ta kore kuné, anto e mes ta detektá kua ta e kamindanan ku mester wòrdu drechá i kon, kua ta e aseronan ku tin ku wòrdu drechá. Entonces e ta e ta duna bo mesora manera e ta detektá kiko ta lokual bo tin ku hasi. A base di esei nan ta bai hasi un inspekshon, nan ta hasi un planifikashon, anto asina nan por yega na drecha e problemanan ku nos tin. Mas lihé. Bo ta detektá e ora e problemanan ku ta hopi urgente mas lihé, awor ki nan ta ora ku kaminda kai den otro posá, i e ta yuda bo tambe pa bo hasi e reparashonnan ku no ta asina intenso pa bo hasi nan mas lihé tambe. Mi ta gradisí DOW pa a brasa un proyekto asina inovativo i ta pensa ku tempu i ke bai padilanti. Desde ku mi a drenta den gobièrnu, mi a pone inovashon sentral den nos gobernashon i esaki ta un ehèmpel hopi bunita. Aruba ta bai ta e promé lugá den Karibe ku tin e aparato akinan, e proyekto akinan ku ta bai yuda nos pa nos por drecha nos kamindanan mas mas lihé. Nos kompromiso ta pa nos drecha tur e kamindanan na Aruba, nos a kumpli pone fondo finansiero pa bo por hasiel i awor akinanan ku e proyekto aki mi tin konfiansa ku nos ta bai keda kla lihé ku drecha kamindanan na Aruba. I awor, televidentenan, nos ta pasa pa nos noticianan internacional. Mas cu 40 mil hende a hui for di nan casnan aya na Port-au-Prince den solamente dies dia e luna aki, ora cu e capital di Haiti a wordo sacudi pa un aumento den violencia di gang. E agensia di migrashon di Nashonnan Uní a bisa djaluna. E organisashon internashonal pa migrashon a deskribí esaki komo pió ola di desplasamentu den dos aña. Ku un total di 40.965 hende na Port-au-Prince den moveshon entre 11 i 20 di novèmber. E eskala di depasamentu aki ta sin presedente desde ku nos a kuminsá respondé na e krísis humanitario na 2022. Gregory Goodstein, e hefe di IOM na Haiti, a bisa den deklarashon. Pa e último dos simannan vários bario di Port-au-Prince i área rondó di dje tabata den sitionan di enfrentamento di violensia ku a wòrdu enbolbí ku bibamentu huntu. Un análisis di gang formá na febrüari ku e meta di derotá e promé minister di e tempu ei e minister Ariel Henry, kende a renunsiá na aprel. En total, mas di 700 mil hende a keda desplasá na Haiti, e organisashon a duna di informashon. E krísis aki no ta djis un reto humanitario, e ta un prueba di nos responsabilidat kolektivo, Goodstein a agregá. Haiti a sufri di instabilidat polítiko pa dékadanan largu. ku e último krísis di siguridat vinkulá pa presidensia di gèngnan armá ku ta wòrdu akusá di asesinato generalisá, sekuestro i violensia seksual. E fiskal speshal Jack Smith a solisitá pa para e kaso kontra dje presidente elegí di Merka, Donald Trump, pa supuestamente a konspirá pa hasi kambio di resultado di elekshon na aña 2020 ku el a pèrdè kontra di Joe Biden. Dilanti di hues di distrito ku a predisí e kaso, Smith a trese dilanti ku mester dròp e kaso den kuadro di un polítika di Departamento di Hustisia di no prosesá un presidente den funshon. El a pidi e hues pa pone e kaso un banda, pero a laga habrí e posibilidat ku por start e kaso bèk una bes Trump baha komo presidente den komienso di 2029. Algun dia despues ku e magnate konservador a derotá Kamala Harris den elekshon presidensial di sinku di novèmber último, Smith dirèkt a anulá tur fecha riba kalènder hudisial dje kaso. E posishon di gobièrnu riba e akusashon kontra di esun demanda no a kambia, segun el a bisa dilanti di hues, pero e sirkunstansianan si, el a agregá. Pa hopi tempu kaba, e posishon di Departamento di Hustisia ta ku Konstitushon di Merka ta prohibí un akusashon federal i tambe un kaso penal di un presidente den funshon, segun e fiskal a splika. Komo resultado, e akusashon aki mester keda pone un banda promé ku e kaso asumí e funshon, segun el a duna di konosé. E hues Juan Merchan a posponé e sentensia miéntras ku e ta konsiderá un solisitut di abogado di Trump pa e sentensia keda anulá pa desishon di Korte Supremo. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon di E-News. Nos ke invitá bo keda den sintonia p'e bon programashon ku ta kontinuá i deseá bo un felis anochi.